kenapa kita mau perform di Jam Pajes, karena siapa sih yang gak mau main di Jam Pajes? Jawa-jawa. Maksudnya itu festival musik di Indonesia dan banyak band-band dan juga ada salah satu impian kita juga sih dari Indonesia. Terus yang kedua, yang terakhir, kira-kira nanti pas di Jam Pajes kalian ada do something special gak buat penonton-penonton? Do something special, pasti sih kita punya gimmick-gimmick seru lah. Nah, kalau penasaran, karena biasanya kita band yang konsep panggungnya selalu menampilkan gimmick, apalagi di panggung sebesar itu aja. Kita udah mempersiapkan beberapa gimmick yang seru, seru lah. Iya, kalau dari Amir. Cuman nih, kayak apa, udah pelan-pelan melintas di dunia musik udah lama bagi Bandung. Jadi, berhubung karena ada kesempatan buat main di Java Jazz, jadi itu salah satu target dari kami buat main di Java Jazz, dan puji Tuhan, Alhamdulillah, tercapai itu. Ada yang nanti di show kalian di Java Jazz nih, ada something special apa yang di show? Gimana nih? Sebenarnya karena mungkin kita mungkin satu tahun ini itu kita juga sebenarnya pengen lebih kenalin musik-musik baru dari musik-musik itu sendiri. Jadi kalau misalkan pengen tahu gimana, ya nonton aja. Mungkin kita baru kita main tuh tanggal hari Sabtu. Terima kasih. Sekarang satu nanti tahun ini ada something special yang akan di tengah-tengah sebenarnya di Java Jazz Festival sendiri nanti saya dipanggil bersama beda lagi ada Echa Sumantri drum, terus nanti ada pemain gitar namanya yang Jai. Sebenarnya ini format band rock saya, tapi ganti drama aja pakai Echa. Nanti ada Egi di keyboard. Kemudian nanti mungkin teman-teman mengundang ada kejutan, ada vokal atau nggak tahu, entah main viola. Tapi udah dipikirin di situ. Okay. Jadi pasti ada kejutan. Oke, okay, terima kasih. Hai, kita dari Hoax. Kita mau undang semuanya, pemajak, teman-teman dengan Jazz tahun ini, karena ada kita dan masih banyak lagi yang lainnya termasuk artis dalam negeri. Sekali-kali jadi apa aja kita disco. Bye-bye. Saksikan kami di J Expo tanggal 4-5-6 dalam acara Java Jazz Festival 2016.